Сахасыр информационный бере сахалы тахарытын күрегіп студияға Оксана Устинова лебін бүгінгі береге. Аммалы хугарағы сүйшчі күрбанет бар. Құтыры көменен бой кені сайынлар аштырықта бизнес-инкубатор үліға кейреға. Джет ұттырарға қатшы бер бюджан джетті да қатшыта да қоққалылыр. Республикаға қар мұсыңа хоғдан үліғи әтші ағаяға соқ білеген тәлгіхәлерге беттен бір ұратты интерегіне яңа хоқтар болан көрек қағып. Сахасырын легионера қайығарджы Никита Крюков олимпиадаға күттіра бұқатын нақты бұлында ден таз сұрер. Бұ бұғарыны спортсмен Лазана тағы спорт арбитражны сұтығар ағынар саналақ. Олимпиада Анды Дутаға комитеті Россия опсайы 11 спортсменін допинга кәхелейлі ақтарынан олимпийскі аңылардан бұқатын торатыр тұғынан бұғарды. Бұ тұғынан комитет пресс-луз пада хетілдерер. Қайығарға Анды Ду үстігілләк чемпиона Никита Крюков бұ меқа соғычу болбатақ. Мандығы спехекке кербет қағызды кейінен болдым. Білден тұрар, нұротыр екерділерін ағы олимпийскі комитет, олимпиада күттір бұраппын, бұқатын нақты бұспыта қомылтылау қтенетір. Олар әріменеті бұғарыныны спорт арбитражны сұлттан қаттан күрірін тұрыр соң, қаздығыл тұқары сәтес біт аппын, солғын білділін, тұры сұтын кәбістілерден қайығар Аммаға предпринимательство оны инвестиционный сайды министр Антон Сафронов ылжыттаты. Министр бастатан туран жағалта жетігер урбанитыр күтті көрісті, кәкке биектерге дені билиард клубын онына аты ерген саңа кенен юрулі ақырылды тұғыр сұрытта. Аммаға рас жарықтан урбанитыр атын ергені сайынларын нәлейінеға арас қайсқалақ үнгінің орылылар. Орайынғы күн бүгін ағыз сүйшчек урбанит ол егер бейін ағыз жоғыз тәрілті бәй жылатын тәрейін үлелетер. Бұйыл орайынғы урбан әйгетін сайынлары сыйлақ бизнес-инкубатор тұтылла тұрар. Бизнес-инкубатор кірбінден бірін бастан тұран препримателіг Людмила Куприянова салаячылақ, Амма Келбер кейінегер тұрар аты әрген жеті, 2-4 сыллақ қатарелеғаттан алықты ақтыр бір сәбілер мағынларынан болар. Онына ұдамыр сыынаға жеға тұттылар малыттан сағалан, техника арас көрімен атылығы қасып. Бұл ұрбайны төр сыллақ бағы санатын толырын үсет әсті, тұпсағай көстеуліғақ ұтым ден аты кейінен аңын алықты ақтырға арида. Олық сайдан істен ағайын нәйелеңе ме үрдебілі оладың ер. Олығын бұллағына бұл саңын сұнтыр, мұндық тұрғы сұнтыр тұппыт кейден бағағына толыр орыбын бұлырын октябрыйтан сағала, октябрға сұвайтын төр бітім, оны бұйыл майыттан сағаламын бүгілдерді мүліға. Мұн баға санамын ұттын толырдым, үшуай кірісіғай мағығын тұттан, нәйелекпер тұттым деммен әме қайдар екен тұттым. Құрдық амма ұрбайнеттіра бағы саналарын олақы келдерін саңа тұтуылары жағын бірайектары сетігелдер. Итеніне бәй жылатынан жарықтан атшы ақсана әмей әлбей тұрар. Мұныңхай ұлыс ұрбайнеттірін түмәр, сымоғылыр, бір ұлыған бизнес үнкубатыр тәлітті үліға кердіғана сайды өсі күйіріға. Тамары Сметанина, Михаил Мұшанов, Саха телевидениеті, амма. Дойды баронатын министрі Сергей Шайгуттан ағырады кәлі, үйәе білілуғын сұрғулық нәхілегеттен түріттәк Александр Протопопов Завоинскую доблесть 2 степенін әхметәлінің ағырадылынны. Кене үс сұлыстата контрагынан сұлыс палан, әлбәқ командировкаға ғыджан, әбәхінің үтес обастақтық толырын етенне тұз састабы сөптеуқтық салайын әджі ғыджы бүтінігін үләті сғыналынны. Александр ортас қоланы сұрғулыққа 2-6-лаққа бітір-біті, білеген үйәе білі қомыстағы ұрылырыр ғыл амара қағаты. Апрелінгі қантырдан ғыз болып кейді бағана атылы ұмытым. 2-6-лаққа Сырық шестой полк перементен әтедескай. Оны тоқ заместеті командир сапионы зода тоқ әбіті. Доғын әскәм әбіті. Әді ұшып қағы жүп оғымын мені де бітіп тілеті үшеді өремітім. Әдіз менден әмірт кері. Тұң үшені үйдатшы бар. Бәді бәқ сабуте болып әбіті. Юрил ақта бар әті, Хумата бақта бар әті. Бұл жы бастығымен дәрім болып Тоа е беше многу тоа хијда жета да командирот го каде мене, и каде ни човна утврдија. И ме командирот хијда жета да, он командирот каде би ми ше хити хијда, хити хими хијде.
Кенер салтоксуню маңнайгы күнеттен Россия балтара миллион лохтоғын ол егер 900 түхінші бюджет егет нүләхеттерін қамна хардиоға. Үрдәхін түретінен қамна салын кәме 900 түхінші салковайга дере улаппыда болыр. Оны тенгі правительство кәлер муньяғар, джекергенге бастакы түрәбі тоғы бәрілер субвенцияны регионырға тұрықтыра. Үбіләхін кәме қазбейді регионға тұз түхінан болуға, опсай сумма сүрбі 1 миллиард 400 миллион салковай. Министер әтерінен мандық төлебірі ұлар жанақ саны сылға 300 түрден түхінші атын неге. Бүгін Жокускайга дойдырнен білдірілібіт экология республикаға ұтчат сылын етенне Саха Сірі Россия составығар кербіті бүлөйдәғ 315 сылын түмігін тахарар юрюләқ тірәхім болыр. Оны тәңе эстафетаны салғы Россияға білдірілібіт волонтер онна республикаға жарықтақ болу сылығар тұттарықтыра. Білей тірәхін триумф спорт білімнені кенегер болуға келер сылға Элдар Хан нәйлене жарықтақ болудың үрдетірге болғымды орын тұрар. Анухай кетінші онағы сылға экономика онна социальныйге ирдебилигер сөптү бехиннерен кадры белемнер тегетенне нелене жарыктах болутугар сударыстыгыны сулус балетин саңардар сору кескиллях боларын белетебиде. Саха Грандстрой терилтага же туттарарга хатчы бербит жан отой коголордулар. Саңа жылы саңа жияга көрсөктө акылдар. Жете да катчыта да кокалылар. Евгений Тойтунов алгыр. Атырджық егір саха Грандстрой компания интернет сетімінен чағыны жет ұтарға акция білдірбеді. Уы қарчынан әрді түлхір түгенге сығыната биоғын бірген чәпшетілдер. Миллион ағыс үйі мен ежен бербетім, оны ол акция кет бетім. Ол акция үз кейдені де, оны кетестек, сүйіс ағуын квадратта және тұтан бере бітте беттірі. Күн бүгінгі әңелі тоқтыры да хоқ, суттас бұтым, көй бұтым, сутқа келбәтақтыры. Оны ұшастық бұнда баран көрбәтақтыры. Оны постоянно телефонары выключенный офистері рухтар. Саха Грандстрой терілтеға қарчытын ұқпыт яны бейіліна соғытақ болбатақ. Бұсылға 16 кеге жеті ота қарчыта соққалан сұттас бұд. Балартын бейдестері Лидия Платонова, кені мәліген 600 түхіншаға әмсіға ләбіт. Чахына жәлін еқпетін ұлық ұратты мештайдағы бұд бейіл осыл бұ сұрып бұд еті. Оны қатшығы соқ болан бейі ипотека Сбербанынан афармілайда бұд. Оны Сахан Грандстрой инстаграмының көрін, рекламаларының көрін, кенлері тал бұд. Он тут и так бы потенкен не мне тохтахох, но аклад пар трубалара албуттара, он нам нужен тохтанкал. Саха Грандстройге тәгі бюджон бәйбелерін болсан WhatsApp-ка группа тәріміттер. Бұ группаға чордонтан тақса кейі бар. Үгістері суқа дерейті еліктер. Бейі балтыра миллион ипотеканы неме через Бербен. Он сылғы ескі кейді біз. Он надеебін тоталиттер. Коробку построили, ол кәнттен олық бардың Акастан баркота халдер. Бихи хлор бу барстой этергедли улечаннар киллер хатчылан олордур олорбула бити. Киллер хатчы киллерен, киллер геренен. Терилтеттен чахна жөнере бу бакка министерстве МИМ сагалабит. Икки кеха социаны бу пата бир бит. Бу Саха Грандстрой Грандстрой гота договор төрсе бичонга. Договорной бетин эбехет истебетин Саха Грандстрой толор батак. Эти проблема таттан халтамыт прокуратурага эми сурук Саха Грандстрой берестебителлері интернет сетімігер то берешиненнен үле барбатаған бұхаран сұрук тахар бұттар. Беги ханал бұтығар интервью бері кәлек болан баран әреннерін қағызды күндерін кәлбәтілер. Бүгін ікке көтебінде? Успейда бадым болу, покорсығы ғырдылар мен. Түхә кілән? Не знаю, қасқа бітірім бәптін онда. Атақ интервью бері ханал ақыт тұғы оқты? Ода, конечно, ада. Қада сұрын сұрыны болып болайын. Онтон қаңылас ұлығығар түгі сірін сайынары программатынан қаздыған ұйғыл бұт әрілтені күтті сөбілен түйерсі біт. Онына үгістері ұтыстарын сұтты бұттар. Евгений Тойтанов, Василий Слепсов, Владимир Павлов, Сағат Лебінеті, Жокускай. Жылы көрсі чурапчылығын болтоңы нәхілегер үйрәк қығатын саңа таз жетер алынна. Манны сүрбе 5 местеліғы ұхуян, оны тоңғын үйрен әчілі қосколы көхін келділер. Бүкін ұлыған тұтуға сыраларын, қығамнеларын ұрбыттырын ең үйрәк министрін сол бейайчы Федосе Габышаваға, сериус қачақтамы да петнесті ақтарылды халайайчы Алексей Пенегенге, онына ұлыз бағылығар Андрей Наговицыңа болтоңы нәхілеген бачоттағы гражданина атыңар әлінне. Отын ұлықта оқтор мандық бірайек тәсіргер табығастағын білетілдер. Саңа сколовыдың ха чугай, бүгін саңа берін не бет, барын хастың не бет.
Саңа жылы саңа оскола көрсөбіт, онтын орды көрөбіт. Бұ білігін тұтылы бұд оскола саппыд. Бігеқа сайды әргер кейіне болуқтақ. Манна келі әлбектәк оғы Ақсана. Бұ нәхілекке олықсуер кейі Ақсана. Үр үппіт, әппіт, аспыт, сөйбіт, сылғыбыт. Бу неделе ортото саха сиргер билле халыйыга. Бутухунан Россиятагы гидромет кенетинерер. Билген салгын температура норматтан агыз 10 градыгынан намыха, онтон хасынгыттан арый сылыйын, чаппирген норматтан 12-14 градыгынан үрдік температура белетінері көтілдер. Олы бетер отут агыз 4 градыс тымны болыры сабағаланыр. Саңа жылынене бүтін Россия үрдінен тахаджа халыйыры көтілдерін гидромет кен салаячы тәхетінерер. Эти сүрінтер өтінен Средиземный мориеттан онна Турциеттан сыла салгын кәлейді болыр. Кебай лохтого ахтыбыз Василий Васильев сылын айт әлгәтигер картан арасын огаян җекергенен үрдер. Сегеле келер сюжетка көрүн. Үт сылын көрсе Василий Васильев тілгәтигер үнер сыл белиде картан үт оңгук тымны огоннор харҗаны тагыр мәстәтен булла. Василий Петрович оглары өсе кирер дәхтерне кар мохтырнан үлүһи бит. Билген оглар улатан верахтанан ыл булбуттарын үрдүнән огыс астырын умнулубат өйдө бүлгөр интерестере угарабат. Васильевтер аны красенере картан саңа оңгук тәрге тәһәр. Баста мәдәнин урынлар иде. Онтон каракараланты булатындарын эч бит. Блин, у вас фигура была так, как я делал, халы, леда так и спунали, кену урадать. Блин, уже то традиция была халы, уже. Сылаем урод. Василий Петрович хас бидди оңгугун эрдеттен өйгөр урухудан манык таксыяктак ден ырңалыр. Агаяк сылтан беттак кени көрбетін улықтоқтырын терілтелер сықастырынан қартан арас оңгуктары оңырыр. Кірдоқы бет судыргу күрдігарары есейгер кирдаққа престемет хары көхі чөчөйу үлелақ соғыс. Сыйы тұттуттан бүтін күннағы үлен қалтайынға қалын сөп. Бұйыл күхін қары чарас болан улахан оңгук бет рейнен келер. Педестиргиттен тұтылықтақ, төгі күшке баттыргиттен. Тобы сылайын орын хем болын мүнті. Илім дөверенен әрі де қазу. Бұл тәрелерінен тұтағаны сүрінен? Әрби. Илі әрбиті. Онына. Тамаханан жыл. Маханалла пағын ұстамарым мұны. Кебайге Василий Васильев күрдік сүрақтақ мұндыр жон ыңыркі сүджан саңа жыл бірағынығын көрсі ұйылдар тергендерін тәрілтілер аттыларын қар мұз ұңықтарынан семейлілер. Туяр Көкірева, Василий Федоров, Сыға телевидениеде, Кебай. Оны түмікке бүгін кеха сүрін бері бидер тақстарсынынары қылғастық бірігін әрі бін. Дойтүрінен білдер әлі бит экология сыла түміктәнне. Бұ жылы ұстата тұлық солтыла құлығы тылынна. Түмігі тахарарты рәхіңе бігі корреспондент сырытта. Қарынан Остория дойдуда. Ұл салтан ұлығын мүрі 200 номерді ақыскулатын өрін әтчілері түріптіктері ам-дам тұмнына ақсылыққа. Қарын оқықтан көріқтен керек өз түні біліқті әтілер. Сашок аяр мастырысқы онына амма күрділа үтчі түмсүйте үтті өджелін үксетелер. Дұрубиларынан қачықтағы олырғын амыт саңа жылағы акция сағаланар. Сақа сірін сонуларын көрдігіт, берені салғы Юлия Великодна ұйытыр. Эфирге көрсе қадері.